Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang mewujud juga adanya. Alhamdulillah, hari ini kita bisa kembali hadir di majelis kita ini untuk mempelajari kembali, mengulang kembali pelajaran sifat 20. Dan hari ini kita memasuki sifat yang pertama, yaitu wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Jadi sifat yang pertama daripada sifat Allah yang wajib kita yakini, wajib kita ketahui, dan wajib bagi Allah secara akli, yaitu ngarannya sifat wujud. Itu bahasa Arabnya. Bahasa Indonesianya artinya ada. Lawanannya mustahil tiada, mustahil kadada. Artinya kita wajib meyakini Allah Ta'ala itu ada, walau kita kada biasa melihat, walau kada biasa bertemuan. Karena kada mesti nang ada itu harus bisa kita lihat, bisa kita bertemuan. Nah, kalau banyak aja nang kita kada biasa melihat, kada biasa bertemuan, tapi kita percaya aja bahwa itu ada. Kalau misalnya kada biasa ke Amerika, jadi cuma percaya aja Amerika tuh ada. Contoh nang nyaman aja tak. Nah, mempercayai, meyakini bahwa Allah Ta'ala ada itu daripada dalil, daripada bukti-buktinya. Nah, buktinya ada 2 macam, ada dalil akli, ada dalil nakli. Nah, secara akli, secara akal artinya yaitu meyakini Allah Ta'ala ada itu melewati ulahannya, yang disebut dengan langit, bumi dan seluruh isinya ini. Nah, itu selalu secara akal mesti ada nang tukang ulah. Siapa aja nang tukang ulah? Ya itulah tadi nang maha kuasa. Nah, ialah Tuhan. Nah, jadi adanya ulahannya menunjukkan mesti ada nang maulah. Kayak itu secara akal sederhana aja tah. Jadi dari situ kita tahu Allah Ta'ala ada. Nah, ditambah ulang dengan dalil nakli ngarannya. Dalil nakli itu dalil nang diambil daripada Al-Qur'an atau hadis Nabi. Nah, di sini Al-Qur'an firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Nah, lalu dipadahkan nang maulah langit, bumi dan seluruh isinya, termasuk kita, itu Allah Ta'ala. Jadi itulah nang ngaran Tuhan kita ada, itulah nang menciptakan kita. Nah, jadi sabuting akidah dahulu Tuhan ada, lalu lawanannya pulang nang mustahil Tuhan kadada. Nah, 2 akidah sudah dah. Nah, itu wajib kita pegang di dalam hati kita. Itu adalah keyakinan atau akidah yang disebut juga dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dipertahankan ini di dalam hati sampai ke mati, jangan dirubah-rubah lagi. Artinya kalau misal ada tah orang nang melajari Tuhan kadada misalnya, kebalikannya tah itu jangan diumpati kayak tah atau diupah orang kah. Namunnya kita merubah misalnya tah mantok percaya Tuhan ada tadi, lalu kadada diupah orang berapa kah, diupah orang jangan akon. Di antaranya ujiannya itu kayaknya adalah sepanjang hidupnya terus menerus ada ujian. Dan yang paling berat ujiannya itu adalah di waktu sakaratul maut. Jadi bisa aja karena iblis menyerupa
Apalagi di waktu hendak mati itu aja kita merasakan haus. Kayaknya lalu kayaknya datang seseorang nang menyerupainya dengan seseorang nang kita sayangi, kita hormati, kita muliakan, membawakan banyak biasanya kayaknya. Nah ujarnya minum dahulu nah. Cuma syaratnya sebuting. Nah yaitu tadi sebelum minum padahakan Tuhan kadada. Nah kayak itu misalnya tak. Tapi bisa juga karena salah satu daripada nang sifat-sifat nang lain bisa. Padahal misalnya karena kita meyakini Allah Ta'ala itu esa, Tuhan itu satu, padahal kan hanya Tuhan dua atau Tuhan tiga. Nah itu bertentangan lawan wahdaniyat. Jangan hakon deh, biar kita apa biar mati kehausan tetap kada hakon. Nah, cuma itu sekadar ujiannya benar aja. Bila ini kita lulus karena kita selamat aja. Nah lalu yang penting sesudah kita meyakini ini insya Allah ini keyakinannya nyaman aja kan dasarnya bahwa kita percaya Allah Ta'ala ada. Karena kita melihat napa aja mesti ada nang tukang ulah. Ya kalau nyaman aja itu kadang mungkin sesuatu itu ada dengan sendirinya. Nah misal di hadapan ulunnya ada cangkir besi banyak, ya mesti ada nang tukang ulah cangkirnya, ada nang tukang ulah banyunya. Ada nang tukang buat banyu ke dalam cangkirnya. Ada mungkin banyunya ada dengan sendirinya, cangkirnya ada dengan sendirinya, banyu berbuat seorangnya ke dalam cangkir. Itu nyata benar kada dah. Kita melihat rumah kayak itu juga ya Allah, mesti ada tukangnya nang maulah. Nah, melihat binatang kayak itu juga tak melihat sapi, mesti ada umanya sapi. Nah, mesti ada abahnya sapi. Kan kayak itu secara zahirnya dahulu tak. Nah, lalu kayaknya kesimpulannya aja. Bumi, langit dan seluruh isinya ini adalah makhluk ngarannya. Setiap makhluk itu arti makhluk itu yang diciptakan atau yang asalnya kadada lalu menjadi ada. Nah setiap nang asalnya kadada lalu jadi ada itu pasti ada nang mengadakan. Nah itu sederhana benar dah. Jadi sebenarnya untuk meyakini Allah Ta'ala ada itu kadang aleh. Nah nyaman aja kakak-kakak mungkin paham. Nah cuman nang sulitnya itu nah amaliyahnya nang pangalih. Nah pembacaannya amaliyahnya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Nah ini nang alih yaitu ingat lawan Allah pada tiap-tiap yang maujud. Nah, apa ini arti nang maujudnya? Nang maujud itu sebenarnya nang bersifat wujud. Setiap nang ada, kayak itu telah jadi wujud itu sifat. Lalu nang ada, nang beisian sifat wujud itu disebut dengan maujud. Nang aslinya tadi, nang maujud itu Allah. Nah, lalu sesudah alam semesta ini diada-akannya. Nah lalu nang dimaksud di sini nang maujud di sini nih yaitu makhluk. Jadi maksudnya melihat makhluk ini supaya ingat al-khaliq yaitu Allah. Jadi kata-kata makhluk itu bahasa Arab itu isim maf'ul ngarannya yang diciptakan. Bahasa kita nang diulah. Apabila ada nang diulah mesti ada nang maulah. Ada nang diciptakan mesti ada nang menciptakan. Nah jadi nang dikehendaki itu supaya ketika kita melihat langit dan bumi dan seluruh isinya kan kasih itu aja tah hanya kita cangang kemana-mana kah ke atas ke bawah kada keluar daripada ini langit dan bumi dan isi keduanya. Nah itu tahu tadi sudah Allahul ladzi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah yang menciptakan 7 lapis langit dan bumi dan isi keduanya. Nah, jadi artinya kita itu kemana aja kita melihat kaliati makhluk. Arti makhluk tadi nang diulah oleh Allah. Nah nang disuruh itu adalah mengatakan nang tukang ulah yaitu Allah. Nah jadi ringkasnya mata memandang makhluk, hati ingat lawan al-khaliq. Nah ini sebanyak-banyaknya itu nang ngalihnya dah. Amun kada tahu caranya. Nah ini masalahnya caranya nang penting nih kayak apa supaya kawa.
Amun sakali sahapa kawah aja. Ada ini nang sebanyak-banyaknya ini, bahkan seharusnya kata di situ terus menerus aturannya dah. Bacaannya kene Bang, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Nah aturannya tuh waya apa aja bila mencangangin nang maujud ini, nah ingat lawan nang baisian wujud sabujurannya yaitu Allah. Nah, jadi bahkan ada istilah wujudnya makhluk itu sebenarnya adalah kenyataan daripada wujudnya Allah. Nah, boleh juga istilahnya wujudnya makhluk itu adalah menjadi dalil bagi wujudnya Allah. Jadi seharusnya melihat wujudnya makhluk ingat lawan Allah nang berisian sifat wujud. Dan tahu sudah nalah amalannya, tahu sudah. Dan sifatnya tadi paham, sudah lawanannya mustahil bagi Allah Ta'ala, tiada, tahu dalilnya mengerti sudah. Nah ya tuntung sabuting sudah akidah tah amalannya itu. Cuma karena di dalam praktiknya itu nang sulitnya tadi, nang sebanyak-banyaknya ingat lawan Allah. Nah hingga hati kita tuh tak lain, artinya walau kita melihat makhluk tadi jarang-jarang keingatan lawan Al-Khaliq ini, ingat lawan Allah. Sampai di makhluk itu aja tamandak. Nah napa permasalahannya, napa marganya maka kayak itu. Ada kisah orang melihat banih lah melihat banih di pinggir pahumaan. Nah beberapa orang banihnya mulai masakan sudah kuning, sudah banihnya rata kuning. Jadi nang saikong betakon, kenapa nang ikam lihat? Ujar nang saikong, aku melihat banih. Ujar nang ikam pang, jangan saikong pulang. Ujar nang saikong, aku melihat nasi. Ada nang saikongnya lagi, ikam melihat napa? Ujar nang saikong, aku melihat duit. Artinya lawan hati itu nang kagenangan nambah melihat banih itu dah. Ada nang sakadar napa nang dilihat aja itu juga nang diganangnya. Ada nangnya waktu itu parut lapar benar sudah melihat nih banihnya nih pina siam pinanya nah. Cak maka harum aja benerna lapar parut belang lah bareng kagenangan makan aja belaluan dah nyaman bener ini nah menang panas-panas misalnya dah. Nya lapar ada nang saikong tadi nang ampunnya sudah macam-macam pang nang hendak ditukar nih, bahkan lawan pembelantikan sudah berhutang duit berdahulu. Belum mengatam sudah tahu hutang duitnya lawan pembelantikan nah ambil berdahulu. Jadi baju melihat banih napa duit. Napa artinya tah pelajaran kisah itu tuh napa maksudnya tah? Artinya tadi hati kita nah napa isinya, napa nang dipikirakannya, napa nang dicintainya, kasitulah karena pikiran kita apabila melihat segala sesuatu. Jadi nang kawa orang tulan nang kawa melihat langit dan bumi dan seluruh isinya lalu ingat lawan Allah. Itu pada dasarnya nang paling nyaman itu adalah orang nang cinta lawan Allah. Bila ini cinta lawan Allah tuh bebaya melihat langit bumi dan isinya napa aja daripada langit bumi dan isinya tuh belaluan kagenangan lawan Allah Ta'alanya. Dan bahkan sebelum melihat tuh sudah ingat lawan Allah. Nah permasalahannya di situ. Tapi apabila nang dicintai tadi duit, misalnya tah belaluan taka duit aja, melihat pohon berapa nih kira-kira jaka ditabang nih berapa kawat dibawa dijual nih lawan tukang napa ngaranna nah lawan tukang kayu di situ dibawa ke sirkal ngaranna melihat laut kayak itu juga tuh berapa kira-kira iwak nang ada di dalam sana amunnya di kaut dijual nih Pak larang benar berapa sekilo. Melihat gunung kayak itu juga berapa kira-kira batu baranya di dalamnya. Jadi secara umum kesimpulannya aja lah nang menyebabkan orang apa kita sulit toh mengingatkan Allah itu adalah sebenarnya kecenderungan hati kita kepada nang lain daripada Allah. Atau lebih jelasnya lagi kecintaan hati kita kepada dunia.
Tah itu aja kesimpulannya tah. Jadi bilanya hati kita nih cintanya lawan dunia, ngalih benar mengingatkan Allah. Apabila orang cintanya lawan Allah, nyaman benar mengingatkan Allah. Jadi sabujurannya tuh kada cukup sekadar hendak mengamalkan ini aja nah. Itu panjang kisahnya kayak itu. Jadi walaupun lah kisah ada bahari guru bakisah kayak itu ada Habib Hamid ngaran Sidin Basirih yang biasa dijarahi orang di Basirih tah. Itu wali Allah Ta'ala itu nang termasuk sahibul wilayah ngarannya untuk daerah Banjarmasin dan sekitarnya tah. Arti sahibul wilayah itu wali panggenalnya lah untuk daerah Banjarmasin tah. Ya jaka kayak di kandangan Totaniran lah atau di daerah Martapura atau Datu Kalampayan lah misalnya tah. Itu kisahnya tuh belajar sabigi wujud. Lalu meninggal kayak itu kada sawat tuntung. Kidam ada sawat. Bacaannya kayak itu kisahnya tah. Belajar sabigi wujud aja lalu diamalkan. Lalu meninggal. Belum tuntung lagi belajar kidam, maka jadi wali saling kenalan. Kan ajaib pula lah. Ada kita nih kan sampai mutakalimun berapa kali kah sudah? Kada jadi wali-wali aja lagi. Cuma sakak lain cara belajarnya lawan kita nih lain. Jadi guru Sidin itu adalah Mufti Jamaluddin. Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Wali Allah Ta'ala juga. Katurunan Datu Kalampayan juga. Tapi lain nang Mufti Jamaluddin nang anak Datu Kalampayan lain. Nang buyut ke bawah lah. Sama Jamaluddin ngaran cuma Mufti juga. Itu ujar guru juga tapi penjelasannya tuh dibimbing dengan amaliyahnya. Ya, arti dibimbing dengan amaliyahnya tuh di dalam tarbiyah ngarannya ada cara-cara untuk mengamalkan nang ini nang mengamalkan supaya hati jangan lupa lawan Allah tuh ada. Kada nang sakadar kita belajar kayak ini tuh kada. Jadi minimal tuh tahu prosesnya tuh kayak apa. Ya tadi jadi hasilnya hanyar sabigi nih cuma ada tarbiyahnya ngarannya ada suluknya. Nah orang bahkan boleh jadi masuk khalwat kayak itu tuh. Nah hanyar sabigi itu aja sudah jadi wali Allah Ta'ala. Amunnya 2 biji pang kayak apa ada tahu lagi. Amunnya tuntung pang 20 biji kayak apa kisahnya ada tahu kisah lagi tuh tinggi benar. Kan kayak itu cara orang bahari dulu tuh lah. Ya walaupun kita nih jauh benar paling gak ada kita ya paham lah kayak itu tuh orang kisahnya tuh. Walaupun ulun sendiri tuh kada biasa aja mah menjalani jalan nang suluk nang itu tah. Cuma kita paham kayaknya supaya bertambah ilmu kita, bertambah sempurna karena kita di dalam mengamalkan walaupun kada sesempurna orang bahari kayak itu karena mungkin keadaan kita wah ini balain juga pada orang bahari tah. Artinya orang bahari itu tanyaman lah dibimbing ada kita nih terlalu sulit lah untuk menjalani kayak orang bahari itu keadaan kita tuh balain. Artinya kada memungkinkan makanya guru sendiri kada membimbing kita langsung nang kayak orang bahari tadi pun kayak Datu Kalampayan tah. Ini syarat-syaratnya berat kayak itu aja tuh dan kita kada sanggup. Itu jadi keadaan kita nang sekarang ini kada memungkinkan untuk menjalani jalan cara orang bahari kayak itu kebanyakan tuh walaupun mungkin sebagian ada aja pang lagi tuh lah. Cuma nang secara umum karena sebenarnya sulit tadi tuh. Dan cuma bagus kita mengetahui tadi nang secara umum ilmunya ini semampu kita amalkan. Jadi contohnya tadi untuk bisa hati kita itu banyak ingat kepada Allah. Itu nang penting dahulu sebenarnya adalah membuangi atau minimal karena mengurangi kecintaan kita lawan dunia. Kayak itu tuh lah. Selama hati kita ini masih benar cintanya lawan dunia, selama itu kita kada kawa nangaran mengingatkan Allah. Artinya tuh mengatakan nang bujur-bujur tuh amun nang kagenangan salintas tuh biasa aja imba itu kalumpanannya pulang jaka sadetik ingatnya kalumpanannya 10 jam
Ini nang mana hati kita cinta, kasih itulah pikiran kita nang terbanyaknya tah. Jadi ini sebagai contoh lah orang-orang nang bujur tah, melihat dunia nah arti dunia itu langit, bumi dan isinya tadi tah, nang diingatakan Allah. Apalagi maksudnya di waktu beribadat, di waktu membaca Quran bang, napa nang diingatakan nyata benar Allah. Orang waktu jalan-jalan apa humaan aja ingat Allah. Waktu di pasar aja ingat Allah. Ada pun nang kita cinta dunia bang. Waktu sambayang napa nang kita ingatakan? Iya tuh ingat lawan dunia. Padahal ini mah hadap Allah. Penyakitnya kita di situ. Jadi di situ ngarannya napa ya? 180 derajat berbeda, artinya bertolak belakang sama sekali. Orang lagi mau urus dunia gin ingat lawan Allah. Ada seorang lagi menghadap Allah ya tuh ingat dunia. Jauh benar. Jadi kita mesti di mana penyebabnya ini, salahnya ini di mana? Salahnya itu cinta. Permasalahannya asal usulnya tuh di dalam cinta nih, kita kada tak urus ya. Ini kita paham aja sebenarnya yang di pikiran tuh. Coba perhatikan, bahkan mungkin merasa aja biasa. Dengaran lagi jatuh cinta biasa aja. Kalau lah bahari bener bang, bahari bener. Ini nang Tuhan. Zaman Belanda bahari. Nampak rasanya, iya kagenangan tarus tadi tah, kagenangan tarus. Nah itu arti cinta itu paham aja tah. Yang belum biasa malamnya lagi, percaya barang biasa aja melihat sinetron siang malam, isinya cinta aja tah. Nah, lalu kita paham gitu. Oh berarti cinta lawan dunia ini, nang ma'aur-aur lawan hatiku nah. Nah jadi ringkasnya pulang kayak apa caranya? Nah caranya iya nang dibuangi cinta nang ini nang perlu dikurangi. Supaya karena kawa diisi lawan cinta lawan Allah. Itu sabuting ilmu dahulu dah. Jadi amun sakadar suruh banyak berzikir aja, tapi resepnya supaya kawa banyak berzikir kada tahu kan ngaleh. Jadi resepnya nih supaya kawa banyak berzikir, kurangi cinta lawan dunia. Itu dahulu dah sabuting ilmu, cuman ini belum tuntung lagi panjang pandirannya nah. Bilanya sudah kawa mengurangi cinta lawan dunia, diganti tadi cintanya lawan Allah. Insya Allah tah, kanyaman mengatakan Allah tah. Sampai tadi, walau melihat dunia sekalipun dah kawa mengatakan Allah, melihat duit sekalipun dah, ingat lawan Allah. Guru dalam cangangi duit sidin, napa aja sidin besar bakaramat duit aja sidin kan kaya tah, duit bakaramat jadi. Artinya kartas sama aja, kartas cuma diberi Allah kemuliaannya, setaka Allah Ta'ala juga belaluan direbutakan orang ya. Sama aja kartas juga cuma diberi Allah karamat, jangan kaganangan lawan Allah nang memberinya karamat kayak itu tah. Jadi memang duit itu lain pada biasa, kartas nang lain kartas koran lain belaluan. Ada kertas koran itu bilanya buruk orang nggak dihirin lagi hanyar benernya paling dibaca orang yang sudah buruk. Buang orang benernya ada ini buruk diasi orang aja juga sama aja harganya yang lonang hanyar lonang buruk jadi menyindah nang buruk sini aku masihnya aja masih ini sama aja sayang nang buruk sayang jenang hanyar sayang juga. Nah sabujurannya kita ini sudah mempelajari masalah kasih akan dunia. Dengan perinciannya ada kasih akan harta, ada kasih akan kemegahan. Itu bagian-bagian daripada yang seharusnya penting untuk rajin-rajin kita bulik-buliki di dalam waktu kita membaca kitab Panawar Bagi Hati. Itu jalannya tah. Jadi bulik-bulik ya pulang pelajaran itu telah namanya dibacakan bahasa tak bulik pulang. Jadi diulang-ulang itu caranya tah. Cuma diantara nang karingkasan ilmu nela nang supaya dia mengurang-urangilah kecintaan kita kepada dunia, supaya menambah kecintaan kita kepada Allah. Di antaranya supaya dunia itu supaya jangan tapi digenang benar.
itu banyaki dikirim ke akhirat atau sebutnya nyamnya ada di tangan hingga awar tecangannya aja. Jadi lakasi mengirim makan ke akhirat. Jadi ampeh kita menggenang disimpannya sudah di situ dikirim makan dan aman. Kada betaha dicuntan maling lagi. Itu nih bujuran lah, bujuran penting tah. Karena definisi daripada zuhud artinya nang orang kada cinta lawan dunia tah itu tafriqul mawjud, tarkul mafqud wa tafriqul mawjud. Tarkul mafqud wa tafriqul mawjud, yaitu meninggalkan mencari nang kadada, kada mencari nang kadada sama aja tuh lah. Nang kadada kada dicari kayak nang ada dibagi-bagi. Jadi dua macam itu definisinya orang zuhud terhadap dunia tuh, itu salah satu definisi. Kada pang mendefinisi bujuran tuh artinya tanda-tandanya, ciri-cirinya cuma guru rajin kayak itu tuh. Kata-kata nang itu tadi zuhud itu aja sih dan tarkul. Napa tadi? Tarkul mafqud wa tafriqul mawjud. Meninggalkan nang kadada, membagi-bagi nang ada. Atau bahasa lain aja, nang kadada kada dicari nang ada dibagi-bagi. Tanda kada katuju. Pian misalnya kada katuju lawan sabut. Nya kada tak pakai juga di rumah tuh, kada seorang bak kumpor gas sudah kada tak pakai lagi sabut. Jadi amunnya kadada di rumah sabut kalau dicari lah, adanya mencari Nah, itu artinya tarkul mafqud, meninggalkan nang kadada, kada mencariin nang kadada. Adapun nang ada di rumah bang dibagi-bagi, siapa hendak sabut nah aku bariakan ya. Itu tanda kita kada katuju. Nah, itu. Jadi kayak itu juga caranya supaya kita mengurangi ini cara sebahagian benar aja nih daripada cara mengurangi cinta lawan dunia tadi dengan tujuan tadi supaya hati kita banyak ingat lawan Allah. Jangan tapi behimat menyasahin nang kadada tah. Ini pina kada mau cukup. Nang ada dibagi-bagi, cuma dibagi-bagi tadi bahano kesannya tuh asa kada nyaman, asa berat bener, artinya kurang nyaman bener ampu bagi-bagi, hanya nyamanan orang. Kayak itu aja dikirim ke akhirat tadi tuh disimpani berdahulu. Jadi lebih aman bilanya di akhirat tuh ya, kalau di akhirat tuh kada betah dicuntan maleng. Ya kalulah Tuhan menjagakan dan dikakalakan berarti dan diganda-gandakan banyak benar untungnya tah. Diganda-gandakan. Itu sebahagian daripada mengurangi kecintaan kita lawan dunia. Penyebab kita cinta lawan dunia ini juga pulang belah napa maka kita sayang bener lawan dunia tadi ngalih benar membuangi cinta lawan dunia Ini sebenarnya karena kita ini ada beisian nafsu. Yalah kayak itu dulu tuh lah, karena kita ini ada beisian nafsu. Ada pulang sabuting sifat daripada nafsu tuh lah nang disebut dengan syahwat. Jadi syahwat itu sifat daripada nafsu, yaitu kecenderungan daripada nafsu itu untuk benyaman-nyaman atau mencintai nang nyaman menurut inya, itu syahwat. Ini ada andaknya di dalam nafsu kita. Dari sinilah sebenarnya awal-awalnya tadi nang kita rame bener lawan dunia lalu hasilnya cinta tadi karena merasa dunia ini sudah memberikan kita kenikmatan nang sudah kita rasakan, kita menimbulkan cinta tadi, lalu ini mengundang lagi supaya nang belum kita miliki ini supaya dapat juga sebanyak-banyaknya. Nang jadi orang behimat menyasahi dunia sampai kada ingat lagi kadang-kadang lawan akhirat. Kayak apa jalannya pulang supaya nafsu kita atau syahwat kita menjadi lemah, tak kurang-kurang juga. Napa caranya? Kuncinya itu sebenarnya adalah diawali dengan makanan. Kayak itu pulang lelah diawali dengan makanan.
Makanan itu panguat nafsu. Iyalah kayak kalau lah makanan itu panguat nafsu. Jadi asal usulnya tuh di sini. Jadi amun kita tuh hendak betitik jakanan lah secara ilmiah. Nah, secara ilmu di mana aku seharusnya memulai? Jawabannya tuh mulainya tuh di dalam urusan makanan. Maksudnya apa garang? Maksudnya tuh mulailah dengan mengurangi makan. Nabi itulah lawan sahabat-sahabat telah ya kebetulan memang gurunya guru paling hebat yaitu Rasulullah. Muridnya pulang murid paling hebat dia pulang yaitu seluruh sahabat-sahabat. Nah, barataan sahabat-sahabat itu pangkatnya itulah tinggi daripada wali-wali Allah Ta'ala nang lain. Jadi satinggi-tingginya wali itu di bawah daripada serendah-rendah sahabat. Kayak itu kisahnya tah. Jadi barataan hebat benar kok jaka, ya artinya jaka kayak sakulahan lah. Itu gurunya hebat benar, muridnya barataan hebat-hebat. Itu salah satu rahasianya itulah nang penting nang kita mungkin kada perhatikan orang dah. Itu yaitu kata-kata Nabi tuh nahnu qaumun la naqul hatta najua wa idza akalna la nasba. Kami adalah satu kaum yang tidak makan kecuali lapar, dan apabila kami makan tidak pernah kenyang. Apa artinya ya? Kami kada makan kecuali lapar. Bila kami makan kada sampai kenyang. Ya pikirkan bahasa pulang napa itu jadinya sama dengannya napa? Sama dengannya amun ulun memikirkan belah sama dengannya lapar taros. Iyalah, dia pikirkan nah. Tadi kada makan kecuali lapar, kan berarti lapar sudah. Lapar kalau sudah dah, imbanya sudah lapar tadi hanya makan. Cuma makannya pulang kada sampai kenyang, berarti tetap lapar kada? Tetap lapar. Jadi biasalah kenyang, kada ada nangaran kenyang tuh kada ada. Jadi nang ada napa? Nang ada lapar terus. Cuma paling-paling makan itu sekadar mengurangi lapar, cuma kada sampai kepada kenyang. Karena lapar itu ada nang berbahaya, ada nang kada berbahaya. Jadi nang dibuang itu lapar nang berbahaya, yaitu lapar nang kada kawa lagi beribadat. Itu lapar nang berbahaya ngarannya gitir-gitir intuhot ya kalau lah karena Abu Bayi berdiri hendak sambayang tajungkang. Nah itu kelaparan ya menurut aku nak maka itu aja itu ngarannya lapar nang berbahaya. Jadi nang dijaga napa? Nang dijaga lapar nang kada berbahaya. Artinya lapar bener aja. Jadi pulang kebalikannya sama dengannya napa nah? Sama dengannya kanyang itu berbahaya. Nah di situ kanyang itu berbahaya. Jadi dijauhi. Lapar itu baik. Makanya tuh di dalam jaka bebulik pulang kita nah. Apa nawar hati. Lapar itu adalah ibadah. Lapar itu adalah kepala daripada ibadah. Dan macam-macam tuh ada hadisnya tuh. Waktu membicarakan syarahut ta'am kata, syarahut ta'am. Nah itu penting tuh diperhatikan gitu tuh. Cumanya kita nih liwar takutannya lapar. Itu penyakit kita wayahina nah. Penyakit manusia ini ketakutan bener lapar model kayak apa lapar tuh. Dan padahal seharusnya kada perlu ditakutan nih lapar itu. Lapar tuh bagus. Kena pariksa pulanglah syarahut ta'am judulnya dah. Penyakit apa ngarannya nang pamulaan dah daripada. Nah ulun ada nah. Ulun bacakan hadisnya lah mungkin kita ulang ada babayulahnya bagus nah. Hadis nang pertama bacaannya lah ma min amalin ahabba ilallahi ta'ala minal ju' wal atash. Artinya tiada ada pekerjaan yang lebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada lapar dan dahaga. Kan sabuteng kadada amalan nang lebih dikatujui Allah kecuali lapar dan haus. Tuhan katuju benar kalau melihat kita lapar parut haus rakungan kita. Masalah puasa kak, kada puasa kak itu lain kisah pulang. Puasa tambahan pulang. Cuma selama kita lapar, selama itu bagus. Ini sabuting.
Karena kayaknya kuncinya di sini, daripada lapar itulah nafsu kita itu akan lemah. Bila inya nafsu lemah, maka keinginannya nang otomatis terhadap dunia itu akan menjadi lemah. Jadi nangaran zuhud itu nyaman. Nangaran membenci dunia tuh nyaman. Maisi hati kita lawan ibadah tuh nyaman. Maisi hati kita lawan ingat lawan Allah tuh nyaman. Walaupun mungkin asal-asalnya kada nyaman pamulaannya tak. Inya kayak itu tuh lah. Amun urang tulah kalaparan, kayak itu aja bahasannya tulah kalaparan, lalu dibawa beribadat. Nah panang digenangnya nah makan. Amun urang kanyang pang dibawa beribadat, kada dipaksa beribadat sama aja nah. Nah panang digenang dunia. Jadi lebih baik ingat makanan sabuting daripada ingat dunia sabarataan. Nang itu kada mau tuntung. Dunia itu kada mau tuntung. Jadi makanya dari satu berpindah ke satu, dari satu berpindah ke satu. Artinya orang kanyang tuh kayak itu. Adapun orang lapar itu lagi hanyaran aja nang kagenangan makanan. Amalnya sudah patuh ampe kagenangan makanan. Buktinya kita bulan puasa tah. Saben waktu lah kagenangan makanan. Kada hari pertama aja itu gin jam 9, jam 10 mulai kagenangan makanan. Imba itu sampai tengah hari, sampai kemarin ampe kagenangan, hari kedua, hari ketiga, hari ke-15 ampe menggenang makanan. Padahal lapar juga. Kan jadi itu pemulaan bener aja. Adapun bila kanyang itu kada pernah ampe dunia tuh ya apa ampehnya orang kanyang menggenang dunia kada ada ampe. Nang ada bebanget bener aja. Di situ rahasianya. Nah, jadi paling kada nih jangan takutan lapar sebuting dulu tah. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidul a'mal al-ju'. Seterusnya nah, ini belum babulik pulang bujuran tak bulik padahal jalan ada enak babulik dah. Penghulu segala pekerjaan itu lapar. Kepala seluruh amal ibadat itu lapar. Karena ini penting tadi jadi ulun bicara kembali ini karena ini kisah hati kita nih kayak apa juga supaya kawa banyak ingat lawan Allah. Ada pengmenyuruh kelaparan tuh ada telah. Kan cuma paling kada jangan takutan lapar, tah jangan kakarehan kanyang aja. Iya tadi nang antara beisukan tuh lah makan beisukan tuh lawan makan tang hari iya tuh sawat berapa biji untuk sasalahnya nih. Kada kawat pisah lawan nangaran cemilan an itu kata takutanan lapar sampai di higi ranjang tuh ya tuh ada aja gelas kan. Berisi macam-macam biskuit isinya, coklat isinya. Kada tapi berhenti makan. Ada kisah lah. Ada orang bilang bibinian ke rumah bibinian nang lain juga nya kebetulan kada ada gawian nih menyebelah biasalah bilang macam-macam main nang dipandir nah apa-apa kasih itu kamari berpandir nah. Lalu disurungi oleh nang diilangnya tadi nang Tuhan yang menyurungi gelas nang berisi kacang minte. Nah bisa kacang minte. Jadi sambil pandir makan aja anak makan kayak menjemput pulang sambil pandir pulang. Oh, anu aja nyaman bener kacangnya ada apa aja sejar nang Tuhan ya habisakan aja. Aku kada kalau makan jadi aku kada begigi lagi jadinya nang Tuhan kebetulan nang bilang. Jadi pandir walhasil dasar habis segalasan tadi habis. Baya menjemput nang terakhir nah habis lah ya kada apa-apa aja sih dan dasar aku kata juga habisakan juga nyelawas rusak bener aja sih dan. Aku aja sih dasar kada kau makan. Cuma ini kebetulan bener aja aku nih sabjurnya jadi ketujuh makan coklat. Jadi bila ini anak cucu tahu berataan bilanya bilang mesti masing-masing buahkan coklat. Cuma ini banyak nang ini banyak kada ada lagi coklat tuh ini banyak nang silver queen ngarannya nang buah kacang minte. Cuma aku ini kada kawal makan kacang jadi kulo mau coklatnya kayaknya aku tunggalakan kacangnya situ. Iya kalau lawasan tak kumpul sagales nih aja sih dan. Sudah habis hanya berkisah. Mandai kacang mentinya rasa coklat. Nah kayak itu kisahnya dah. Cuma tadi rame banget sambil berpandir tadi makan kari
Karya-karya makan kacang, ada tahu pas di rumah orang udah kacang. Jadi memang kisah prakteknya adalah kayak apa? Prakteknya ilmu nang dipelajari hari ini nih. Minimal kayak itulah, minimal arti minimal paham Allah sakurang-kurangnya tah. Rasa akanlah lapar di dalam sehari-sehari walau 1 mat. Jangan sampai takutan benar lapar tadi tah. Jadi adalah merasa akan lapar toh, tahu ini lapar sudah, cuma tahane dulu kainaina dulu makan. Kan makin kawalawas pian menahan lapar tuh makin untung. Kayak itu aja. Jadi misal tuh jam 10 lapar sudah, tahannya aku kain aja jam 12 hanya makan mararan merasa akan lapar 2 jam. Kaina makan nang kaina pulang, jangan sampai misalnya 3 kali sehari juga walaupun di luar pang daripada kisah tasawufnya kadada bacaannya di tasawuf tuh makan 3 kali sehari kadada. Kan cumanya kita tadi pang ada tah zaman kita yang ngaleh jadi seadanya. Nah, aku nih makan nih jam 1 misalnya atau jam 12 ngalah makan siang dah. Kaina pulang cagar makan malam jam berapa? Anggap jam 8 malam. Jangan sampai makan jam 12 itu atau makan tengah hari itu kanyangnya itu sampai malam. Kaina bebaya lapar bersambung pulang jangan kayak itu tah. Nang anggaran pukul 4 pukul 5 tuh sudah merasa akan lapar. Jadi sehingga kita ada lapar sasalanya itu sebelum makan malam. Itu barang dahulu tah. Insya Allah tuh ada manfaatnya bilanya kita merasa lapar tuh. Dari situlah karena ada nafsu kita tadi malam syahwat kita ngaruhnya berkurang. Bilanya syahwat berkurang, kecintaan kepada dunia otomatis berkurang karena nang cinta lawan dunia itu ya nafsu kita. Nah jadi nih jalan nang sederhana benar pangenana ini ya kami ya minimal jalan tadi tuh orang bahari kata kayak itu. Amun kisah orang bahari makan itu ya paling banyak tadi 2 kali. Bahkan bisa sekali aja. Orang bahari pulang suluk ngarnya ya yang jualan nang kisah tadi tah nang kisah siapa tadi? Habib tadi tah. Habib Hamid tadi. Atau kisah Datuk Kalampayan bahari tah lawan Syekh Saman tuh itu menjalani suluk nang kadang-kadang 40 hari. Guru berkisah tuh aku aja sini waktu suluk kayak itu tuh lawan guru bangil kayak itu nah dibimbing berdua lawan guru Saman Mulia itu syaratnya tah dalam 40 hari tah itu nangaran buka lawan basaur puasa sebenarnya itu 40 hari tah buka lawan basaur itu ujar guru bangil pisang mahuli 3 biji apabila buka 2 biji berarti basaur 1 biji bilanya buka 1 biji basaur 2 biji 3 aja kada boleh lebih seharian semalaman. Merasa kalau mengerti lapar merasa kan kayak itu tuh itu bisa sampai 40 hari tadi cuma bisa 3 hari bisa 7 hari kayak itu hanya bisa setengah bulannya ada aturan-aturan itu kan cuma ulun ini kada membimbing solok kada kan cuma melajari bener aja tadi kita mau ambil hikmahnya aja mau ambil rahasianya di mana gerang rahasianya tah di dalam lapar. Jadi amun kita berbulik ke kisah nafsu biasa aja sudah insya Allah ulun kisahkan toh waktu Allah menciptakan nafsu lalu ditakuni biasa kalau mendengar kisah itu tah ditakuni Allah man anta wa man ana ujar Allah taala napa jawaban nafsu anta ana jaya kalah melawan ada akal waktu diciptakan Allah man anta wa man ana ujarnya Allah anta rabbi wa ana abduka kayak itu sahutan nang bujur tuh engkau Tuhanku dan aku adalah hamba engkau. Tapi waktu nafsu diciptakan ujar nafsu aku ikam langsung kayak itu aja lawan Tuhan nang tukang ulah an kayak itu kejahatan nafsu kita kekerasan nafsu kita tah an lalu ujar Allah masukkan nafsu ini wahai malaikat ke dalam neraka siksa selama 1000 tahun disiksa 1000 tahun imbanya dikeluarkan ditakuni tatap jawabannya anta ana an kayak itu karasnya makanya kita melihat kayak kakanakan kalau menyokot di beran begulungnya dipukuli makinnya nya kada mau menyerah kan hendaknya kada tulus itu gambaran nafsu tuh kayak itu tapak sanang tuh bakalah masih yang lebih habisan tah daripada inya sakit magun aja menangis juga anu belum bakal atau kayak itu gambaran nafsu tah lalu akhirnya ujar Allah pasong aja tapi jangan diberi makannya lagi siang malam diletakkan sampai 1000 tahun imba itu hanyar inya menyerah hanyar ditakuni man ana wa man anta
lalu anta rabbi wa ana abduka. Makasih nak beri makanan, nah lapar bener sudah nah. Saya itu kehabisan mentah. Nah, di situ kisah juga awal-awal kenapa maka diwajibkan puasa. Nah, jadi sebenarnya di situ hikmah puasa toh lapar itu adalah akan mengendalikan nafsu kita. Nafsu kita itu adalah nang cinta lawan dunia tadi. Jadi ringkasnya dengan banyak lapar itu zuhud itu lebih mudah dicapai. Kayak maksudnya dah dengan banyak lapar insya Allah zuhud itu mudah dicapai. Nah, lalu kayaknya kita merasa nafsu kita nih kada tapi rame lagi lawan dunia. Tada tuh ampih bersemangat benar. Nya biar kada tapi bersemangatnya raja kita tetap aja jual lah. Kan cumanya bahano lagi nafsu kuatnya lawan padahal ini iman nang bahwa raja dia tuh berkurang kada bertambah kada kita berhimat ke santai aja kak. Tetap aja cuma bila inya tertutup lawan nafsu. Nya kada berhimat kada batah dapat juga aja. Maka model kayak kada percaya lawan Quran gitu. Nah, jadi sakadarnya aja bercari tetap aja bang karena disuruh syariat tadata cuma kadang nang berhimat bener nang sampai kadang-kadang tak langgar hukum Allah Ta'ala nang sampai tak tinggalkan kewajiban nang sampai makinnya nang wiritan kada tagawe aur amannya dunia kayak penting pada bewirit kan padahal cagar ditinggalkan wirid cagar kakal karena seorang di akhirat aturannya lebih penting bercari akhirat jelas lebih penting daripada bercari dunia karena dunia cagar ditinggalkan akhirat cagar kakal di situ selama-lamanya kan cuma kan apa maka kita pina imbanya untuk berwirid misalnya aja toh belaluan ringkut awak belaluan sakit kepala belaluan mengantuk benar mata bilanya sudah mencapai duit kayak kada. Nah di situ ada tuh kesalahannya tuh ada tuh itu nafsu kita berarti syahwat kita nih terlalu kuat lagi. Cinta kita lawan dunia masih terlalu ganas dan ini penyakit dipikirkan makalan jangan dirasakan dan jangan pernah dibela nafsu kita banu kita nih dibela pulang dilawan. Nya penting dunia ini kadanya kaupang atau macam-macam jangan dilawanakan nafsu. Ini nafsu itu disariki makalahan amunnya nang sudah diluput dibila pulang leh kita dilawanakan makin kuatnya. Jadi sambil disasariki makalahan nafsu nah artinya disalahkan diri kita nah ikam salah wahai nafsu nah lebih cenderung dunia mengaku haknya kada mengaku bahwa aku dunia ini bisa akhirat juga aja macam-macam alasannya entah. Nya kada hakun bener disalahkan nafsu kita jadi kada kita seorang orang menyalahkan kita sarik kita lawan jadi nih supaya kita seorang aja. Jadi ulun kan gak ada hendak juga menyari kepian karena pian lawan. Ya, masing-masing aja sudah menyari nafsunya tuh ya kawalah. Cuma kita tahu ilmunya kayak ini tadi nah. Dilamahkan tadi tak. Itu sabuting cuma ini salah satu daripada nang penting walaupun nang ulun sebutakan tadahulu tadi tuh itu bagus juga kita perhatikan tadi tak. Cuma nang ini salah satu nang jalan urang bahari menjalani tak. Jadi kalau orang bahari itu menjalin muridnya tuh dimulai dengan lapar. Nah, lalu kadang-kadang lagi awal-awal bisa nang pina kurus jadinya pucat kayak itu kisah orang bahari tah. Namanya sudah kada apa ngaranna sudah sampurna, sudah jadi wale lah kayak itu kada apa-apa lagi itu kada lain kisah pulang. Makanya ada kisah lah ada bibinian apa ngarannya menyerahkan anak lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani minta bimbing akan anak masih remaja lah. Nah ini tolong ulun titipakan lawan pian tolong dibimbing akan diterima sidin ditinggal di rumah sidin jadi sidin ada beisian jakano kayak pesantren lah di rumah nah gasan tarbiyah khalwat kayak itu kisah wali-wali bahari itu kayak itu ya kayak Datuk Kalampayan lawan sesaman tuh kayak itu. Beberapa waktu kemudian nang mamane datang mailangi anak. Sekalinya nang anaknya kurus, pucat, mata calong. Napa itu mah kayak enak? Iya tadi makan sedikit disuruh guru beribadat berhimat. Ya kayak itu ayo napa ujar guru aja kan masih aja kesan kebaikan ikam juga inggi kata bapak mah ulun tahan aja. Nah, lalu banyak hendak bulik hilang dulu menyubalah ke rumah si Abdul Qadir Jailani. Suruh sidinai masuk banyak masuk soalnya dang dulu aja sidin aku lagi makan sekalinya sidin makan ayam saikungan yang cuma kadu nunggu nol bener bang ayamnya adalah cuma ayam saikungan
dimakan sidin meliatakan mang mana. Sampai tuntong, sampai habis. Tinggal tulang-tulangnya aja. Jadi lalu bu ucap nama mama, anak ulun kasihan bener aja. Makan jaga kita kan diberi wak sedikit pulang nah. Jakapang diberi ayam sehari-hari sebarang. Lalu ujar si Abdul Qadir Jailani nah, inya kena ada masanya. Wah ininya masih masa ngaramnya napa, masa tarbiyah, masa pendidikan lagi. Nah kayaknya bilangnya sudah sampai waktunya bebas saja. Nah coba lihat ya aku. Lalu dikumpulkan sidin tulang ayam tadi. Kum biiznillah ujar sidin. Berdiri dengan izin Allah. Maka besusun meleluan tulang ayamnya tadi. Imbahnya besusun bedaging, imbahnya bedaging bebulu, lalu bakongkuak ayamnya tadi. Bakongkuak tadi bersambung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliullah. Hanyar tarabang jalan jendela keluar ayamnya. Jadi ujar sini amannya sudah kawaka itu anak kam ayo anak makan banyak-banyak udah apa lagi. Kisah orang bahari itu kayak itu. Kita ini wayah apa aja hanyar hakun bakongkuak. Cuma memang tadi artinya menjalani masa-masa nangka kayak itu tuh lah. Ada kita melawan nafsu nih, jangan diturutakan nafsu. Ini kulkas bina ibak terus di kulkas nabawah. Walaupun ujar Imam Ghazali juga kita perhatian di dalam kitab Syarah Utam tadi berarti ansur jadi bacanya artinya orang itu jangan terlalu benar juga atau tunggal kita ya kalau lah cuma bagus atau kembali artinya secara amaliyah ringkasnya aja adalah secara amaliyah itu kita memang harus kembali kepada ini kan amaliyah daripada sifat 20 yang sedang kita pelajari ini seluruhnya adalah tasawuf. Jadi amaliyah daripada sifat 20 yang kita baca ini sebenarnya tasawuf. Jadi mesti kayaknya kita antara sifat 20 lawan tasawuf itu jangan dipisah. Jadi kayaknya malakannya kayak Pak bebulik pulang kata tasawuf kayak itu tah. Jadi antara sifat 20 lawan penawar hati. Nah itu dua kesatuan yang kata kawa dipisah-pisah. Jadi kayaknya yang akan datang misalnya nih lah kita belajar kidam ya kalau ulang sama wujud nih kidam napa amalannya tuh syukur ya kalau kayak itu kalau lah nah syukur di mana andaknya syukur mesti kata tasawuf pulang baqa napa amalannya ingat mati zikrul maut di mana andaknya ya di tasawuf juga pulang jadi kayak itulah antara dua macam itu dah cuman yang ini tadi kelihatannya tak jauh nah amalannya ingat lawan Allah ya kalau lah di mana ini mencarinya nih ingat lawan Allah nah sekalinya malah di Syarahut Ta'am jauh bener dah anaknya dah. Jadi kasyarah utam itu artinya nang katuju makan nih jadi banyak lupa lawan Allahnya kalau hendak makan aja dipikirkan. Dari makan itulah timbul syahwat. Arti syahwat itu keinginan lawan dunia nenang macam-macam. Seandainya nafsu kita tadi parut kita dilapari niscaya keinginan itu kada tak pikirnya tetap ada syahwat di dalam lapar itu cuma sabuting aja. Bukan syahwat terhadap macam-macam daripada dunia. Syahwatnya orang lapar sabuting aja yaitu makan. Dan makan itu apabila inya terbiasa kita ma'arif ampih ada jadi berarti habislah syahwat. Itu hebatnya. Adapun apabila kita turutakan kanyang terus itu bukan menghabiskan syahwat tetapi menambah-nambah. Nang kada mau tuntong kayaknya sudah ada ini hendak ini pulang ya, dapat sudah kesatu mat muyak pulang hendak nang lain pulang nang lebih larang lagi kayak itu nang kada pernah ada habis-habisnya. Sudah ada bisian sapida, anak sapida motor, sudah sapida motor, anak motor, sudah anak ujian motor, anak ujian kereta api. Padahal kada darilnya juga di Kalimantan nah. Kada mau tontong itu gara-gara kanyang. Adapun orang lapar tadi sabuting aja nang dipikirannya makan. Bilanya sudah terbiasa pulang lapar, ampehan gak genangan makan lah. Nyaman melaluan beribadah. Di situ aja rahasianya tuh jadi nya kata-katanya bilanya tersalah paham tadi. Nya aja perlu makan dahulu. Kayaknya bilanya lapar kada husuk sembahyang. Bilanya kanyang kada husuk juga sabujurnya kayak itu. Jadi sama aja, sama-sama kada husuk, baik kada husuk waktu lapar daripada kada husuk waktu kanyang. Sabujurnya kayak itu permasalahannya. Cuma sekali lagi ini dalam rangka
awal-awal bener aja toh, bukan berarti karena seterusnya amalnya kita sudah nyaman, hati kita nih mengingat akan Allah, kada apa-apa. Bahkan lapar itu model kayak menyiksa diri, kada perlu disiksa, normal-normal aja. Jangan kelaparan bener, jangan kekenyangan bener, kembalinya ke situ juga karena nah apa artinya jakulu minat thayyibat wa'malu sholihah di Quran toh, makanlah daripada nang baik-baik, wa'malu sholihah dan beramallah dengan amal nang saleh. Dan itu kayak betantangannya tadi, malah di hendak beribadat tuh disuruh makan dahulu. Nah itu pertama mesti paham dahulu bacaannya kulo sebutnya yang memang suruh makanlah. Imba itu min. Nah min itu sebahagian dari, artinya sedikit saja, kadang banyak. Jadi bila ada kata min itu bahasa Arabnya litab'id, sebahagian, sedikit saja. Kadang sebanyak-banyaknya minat thayyibat, pulang daripada nang halal. Jadi memang untuk kawa ibadat perlu makan, tetapi bukan berarti sampai kenyang. Kayak itu tuh. Jadi kada bertentangan lawan ayat itu. Dan jadi memang amunnya anggaran tadi menggitir-gitir lintut kita, apalagi mata bakunang-kunang misalnya, bebeyo berdiri tajungkang pulang. Nah itu makan dahulu, jangan dirasakan kita. Cuma bukan berarti sampai kenyang. Dan bahwa ketika makan itu jangan sampai kenyang, itu lebih jelasnya kulu washrabu wala tusrifu, karena ayatnya ada pulang di situ tuh. Jadi kada ada nang bertentangannya antara satu dalil dengan dalil yang lain dah. Cuma pahamannya bener aja, dikira tadi makan dulu kanyang-kanyang hanyar beribadat. Nah itu nang salah paham datang di mana ada kanyang-kanyangnya itu. Kata-kata kulu minat thayyibat itu kada ada sama sekali diartikan tafsir mana aja tuh. Kada ada nang tafsirnya makanlah kanyang-kanyang, ya kada ada sampai 2 kali kayak itu, 2 kali kanyang. Orang mamam dikata-kata min aja sudah sebahagian, artinya sedikit aja, asal tahan berdiri sambahyang, tahan kada bakunang-kunang mata. Makanya ujar Nabi hasabu ibnu adamah luqaymatin yuqimna sulbahu. Cukup aja bagi manusia itu, bagi anak Nabi Adam itu beberapa suap nang menegakkan akan tulang belakangnya. Artinya asal tahan kita beribadat, jangan sampai kekenyangan tadi. Dan jadi kada bertentangan itu. Ya mudah-mudahan ya kalau memakai lah ya, kalau lah dikurangi. Insya Allah itu manfaatnya luar biasa. Nang ujar Nabi sumu tasihu. Insya Allah karena awak lebih sehat. Ya kalau lah biaya lebih enteng. Cuma nang utamanya bener tadi nah benar. Ini nah nafsu kita nih tak kurang-kurang juga nah. Nafsu tak kurang-kurang juga. Ya. Jadi menyepina banyak digelas macam-macam tadi kada diberiakan siapa leh tah. Kacang mente tadi beberiakan aja. Ya, jangan dipadahkan sudah kolomo tuh, jangan dikisahkan. Ini mungkin sudah adalah menerima undangan Sapa Amal lah. Insya Allah hari Rabu tanggal 6 November. Ya rencana diantaranya itu hasilnya gasan maulah pagar sekeliling. Jadi tanahnya luas lumayan sekitar 3 hektar kah atau 4 hektar kah tuh hendak kita pagar supaya aman kata gasan santai. Karena mudahan tahun kayaknya sudah mulai kawa berpindah ke situ. Tahun ajaran 2014 2015 kalau lah, mudah-mudahan kawa sudah termasuk amannya kawa kayaknya menyepina banyak. Hasilnya mungkin kita menaikkan tiang asrama, kan pondasi sudah ada berapa tahun sudah pondasinya tah. Mudah-mudahan kayaknya tiangnya kawa dinaikkan betundaan. Lalu kayaknya asrama kawa. Jadi kesimpulan lah pelajaran kita pada hari ini, kita sudah mempelajari sabuting sifat, yaitu wujud, artinya ada, Allah Ta'ala ada. Dan lalu disuruh secara amaliyahnya itu banyak-banyak ingat lawan Allah. Dan jalannya pulang diantaranya untuk mengingatkan Allah Ta'ala itu muntung kita. Ini tambahan pulangnya. Muntung kita itu supaya rajin-rajin bacaan. Biar aja dahulu hati lupa dahulu asal muntung barang dahulu. Dan adapun kayak apa hati supaya ingat ya nang jalan nang kisah-kisahkan tadi tah. Nang supaya dikurangi kanyang tadi tah. Nang supaya cinta kita lawan dunia berkurang, itu jalan nang hati. Cuma dipaksa dahulu dimuntung, kalau dimuntung kawa.
Dipaksanya itu nang paling bagus memaksa muntung supaya hakun bacaan itu kita ulah walau sunat tapi diulah kaya wajib. Maksudnya kayak itu kita sendiri nang maulah aturan disiplin. Jika misal tuh membaca la ilaha illallah walau misalnya sunat saja cuma kita ulah kaya wajib berapakah sehari? Kan misalnya kita hendak 166 misalnya atau paling kada aku kada hendak lagi meninggal nang la ilaha illallah 166. Kalau nyakawa kena aku tingkatakan bilang aku kada hendak 166 aku hendak ku genapakan 200 jadi kadang ngalih lagi hitung tasbihnya imba itu kena tuntung 200 la ilaha illallah aku hendak baca pulang Allah 100-an aku kada hendak 66 alang-alang juga imba itu pulang aku hendak membaca hu 100 juga 77 alang-alang kang ngalihan maitong. Nah misalnya jadi walau tadi kada wajib cuma seakan-akan kita wajibkan bahwa misal saban tuntung besubuh aku hendak membaca la ilaha illallah 200 Allah 100 hu 100 misalnya itu arti kita wajibkan adalah arti seakan-akan wajib itu seandainya kada tagawe beisukan digawe tengah hari kada tagawe tengah hari gawe kamarian kada tagawe kamarian digawe malam kada tagawe malam taka isok 2 kali makalahan esok jadinya ya kalau lawan nang samalam kayak itu aturannya. Jadi la ilaha illallahnya aturannya 200 400 jadinya nang samalam. Di qadha artinya itu arti model kayak wajib kan wajib itu bedanya wajib lawan sunat kayak itu. Kalau lah bila inya tinggal di qadha ada sunat tadi salajur ya lah. Itu maksudnya tuh jadi walau lawan wajib tapi kayak sunat. Itu makalahan nya bila kada kayak itu salajur kayaknya bilainya talangkau ada apa juga jadinya kada wajib juga talangkau sehari kayaknya talangkau 2 hari talangkau seminggu talangkau salajur tapi amunnya